Mae'r model Clochen yn ffordd wych i addangos sut mae'r llengig yn achosi'r ysgyfaint chwyddo a dadchwyddo wrth iddo gyfangu ac ymlacio. Hyn, mae'r model gyda chyfyngiadau a byddwn nhw'n mynd trwyddyn nhw yn y fideo. Mae traci yn cael ei cynrychioli gan y tiwb sydd yn mynd i mewn i'r Clochen. Wedyn, mae'n rhannu mewn i 2 diwb ac mae rhain yn cynrychioli'r bronci. Mae'r balwnau yn cynrychioli'r ysgyfaint. Mae'r Clochen yn cynrychioli'r cawell a senau. Mae'r ddalen rwber yn cynrychioli'r llengig. Y peth allweddol i gofio yw bod y Clochen yn aer dyn, felly mae'r cyfanswm o aer yn y gwagle yn aros yr un peth trwy'r amser. Mae'r grononnau aer yn gwasgu nid yn unig ar y waliau'r Clochen, ond ar y balwnau eu hunain hefyd. Os rydyn ni yn gwthio'r ddalen rwber i fyny yn actio fel y llengig yn ymlacio a chromennu i fyny, mae'r cyfaint y Clochen yn gostwng, ac mae gwasgedd aer yn cynyddu. Mae'r grononnau aer gyda llai o le i symud, ac maen nhw'n gwasgu gyda grym uwch ar arwynebedd y balwnau ac yn achosi nhw i ddadchwyddo. Mae tynnu lawr ar y ddalen rwber yn actio fel y llengig yn cyfangu a gwastata. Mae hyn yn achosi i'r cyfaint y ceudog Clochen i godi, ac mae'r gwasgedd aer yn gostwng. Mae'r grononnau aer gyda mwy o le i symud, felly maent nhw'n gwasgu'n llai ar arwynebedd y balwnau. Nawr, mae'r gwasgedd yr atmosffer yn uwch na'r gwasgedd aer y balwnau, ac felly mae'r aer yn symud i mewn i'r balwnau. Dyma gyfyngiadau'r model Clochen. Mae'r Clochen yn anhyblyg ac mae cawell y senau yn gallu symud. Mae'r gwydr y Clochen methu actio fel cyhyrau'r ynghasenol, sydd yn cyfangu ac yn blacio gan achosi i gawell yr esynau symud i fyny ac allan ac i lawr ac i mewn. Mae'r llengig yn gwastatau pan fydd yn cyfangu, ond yn y model, rhaid i ni dynnu'r ddalen rwber i lawr i gael y balwnau i lenwi gydag aer. Mae'r Clochen yn llawn aer, ond mae'r ceudod thorasig yn llawn hylifau'r corff. Mae gan y Clochen llawer o le o amgylch y balwnau, ond mewn gwirionedd, mae'r gofod o amgylch yr ysgyfaint yn fach yn y ceudod thorasig. Yn y wers nesaf, byddwn nhw'n edrych ar y deiledd ac addasiadau'r afioli.